Kore ke hufanga mo ngahi talafa tap ko tope fa o atu pemehen kai ata mo e fainga mari e kwini ke o atu ai mo polokalama koia fa wike ku ilo ko fafangu o SAIONE o kore ke fatulo watu ki a ho eki ka ma hata klotu pepe he foki ki he tonga ko tope ku ke mamata mai ki he polokalamani pe me tapa pe o mamani ku lava ke mamata mai pe tau kau fataha i he polokalama koini pepe foki tiki mo tolu ko tope te mo toki mamata i he polokalama koia wikeni o ku tatai lelei ki modolu e he polokalama fafango SAIONE ke tau kau whataha i he polokalama ko ia ki he wikeni. Ia honi foki, ko whiawhia ki tatai lelei, ai whaiwhikau pe me sene Australia, whaiwhikau SALESI VAKA, pe pehe foki ki a MISIPAANE VAKA, o ku pe me Nusilani pe, o ku tatai lelei ki moa ki tau polokalama ko ia o e ahoni, whataonga pe o ku lelei pe ngahi mea kotoa pe o ku mea pina, pe foki ngai whatongia kotoa pe ku lava ke fuesia i he wikeni. Ko ilo i pe foki e whaiwhikau o ku ke i hoko hoko atu pe koe ke i api i he lolo tongani, ka ku whaamu pe ku o ku lava ke tukua, ke tuua e lo maki koe na e lo maki a ki modolu i sene na, i Australia na, ma ngahi whetu ke he pe, ka lava ke lelei e ngahi ngawe kotoa pe, whewe hake e whaiwhikau ki he wike fo o koe ni. Malo bit solo, malo bit e tau wau si e pompong koen i sene i e pompongin o ku la lelei pia taftonga langi pia mawhana hono ea. Koe. Pia ka o te kiai pe foki mawhu mawai au pito mo uho uha o ku paupeke tō hono vai o naia. Pia ko whakampe ko e vai ko ia ko ha tāpuaki o hange ko e lau koa moritoni, hange ngou e uhei nā o lahi o no tāpuaki, o i kai ko uhinga ko ho mau whakamaa o lahi uri
I sene. Koi. O hange ko whaamea he ta polokalama. Koi. Mola. Pea koe tu e taimini mau ke I hoko atu pe I he hotere. O mau toki osi mau tolu pea me he Milton Hotel me heni he aho ua fitu. Aia koe wika hau te ta toi polokalama pe heni. Pea koe polokalama koe e hoko mai o ku iha mau iha hotere kehe. Ka te mau whakaowhiofi rewa ki Cape Town. O kumi ki ai ha hotere ko uhi ko e whanau ako. He kuhinga e mau I kolo he taimini ko e tutuku ko e ai ako. Taua taina e whanau. Pea koe ne au pe ki he ose ahua fitu. O e ai ko wika au. Ko ahua walu ku I he mau osi whakaowhio mau whetu. Ke whakafoke whanau ke ako. Pea o lelei pe ai family. Pea kai ngatai ka o ku whakafofa e ai whanuan. Maloso. Mola ya pito o ku mahuinga pito pa malo pito e formatala ko ku ki o mai mahino pito hange ko na tala no ki ai ku ke I he hotel pe pa ki no fo ko ya ka fa hoko nga au o ku mafaka ka fo ke taimeni I fa fikau ka pau na lo maki pe ki matoli o kala ni mo mispani ko ti malo ko ta polokalama ko ni ma no fo ata fu hotel he sitio ko na ku lo maki ma tol ka ku nga ku maha ku ma no fo be ma o api ka ko be ke no mai me hotel ko mo tol pe na mo ma o ta po aki ko ya ka ke me mispani fe ha ke nga we pe me I Suffolk. Sai ko kore ke o hufanga I he talawhakatapu ko mo kamata aki ai polokalama mahuinga koeni. Solo ka ma whaifikau a omi he lau mari o tua tau ko kore atu ka ki maua ke tau tukangi haki minite tolu ke tau whakaapa ke loto whare ko toa pe. Loto whare ko toa pe na iai ha whaingataa ha pikia I he COVID-19 pehe ki Ukraine kia ngā loto whare ko toa ai fu whaingata whaau whamamana koe ni ke tau whai ha whakaapa ke tekna o tau ke tau tok sito ain pia me he pekia ke tau wakma ke totu o e akon pa ko kore whamon mori ke ki maua ke tukanga ki minite ua pe minite tola tau whaapa tau whalonglong whaapa ke ki nau tolu ka toa pe ko nau tō tau I hala whanonga I he tutu oni pia mo ngau ai te volo oku I kai ko tutu oni ai lau mari maa oni o tua ka koe ngā I whaingata hukonu o nau lotu whare koe tutu oni ka I ai whiri mo te volo ka ko kore tau whakaapa ke te nau tō Mia ke minite ua pi tolu, pe tau tau hoko malo. Ko whawhitai lahi ke ho tua ma. Ko iau koe whainga mani mau ko. Hange pe koe mea ku mo lawi ki ai. Nā mo whakahua ki ai. Ka koe mea ku omi he lau mari e ko tau lolo tonga to whanga. I ngāhi whaingata. Whamaman la. I he COVID-19. Ka pehe ki ha tau ngāhi. Whangatoko ua, whangatamai, whangatua whawhine. Mo e tau whanau.
Ko more. E nau mo ui. Mesi ka tako ki lo mi mai ke rea mai ku mate ma mai ka. Ke mate pe. Hongo cholo. Koi, koi ni wongo mai. Ia, koina Ia. wonga mai. Ange koe homo whakatala noa, koe e ona tula e honi. Lele i pe, whawhawha ea. O whakatatau ki he toi tuu. Nā tau tuk whamana tua. Ku tala pe nā tula, hono aho, mohono ngeia. Ko ia be sol o whawhoki atu. Malo apito, mo on lahi apito ai whamapala ku te whahoko. O ku whawhiawhia apito. Ai lava ke tau, ku tau tok situ atu en whai whikau pe me he pekia, whamanatu e pekia mo e toi tu uko taha i whatongia maango onga ke te tau tolu Karistiane ko toa pe. Ke tau whamanatua ai pekia, pe ko tui o koe kia haloto e tai whiawhia. Ai lava ke ai tau ko toa pe tau lava whamanatua koe ke tau ilo ke tau whono ngā pe koe au ke he pekia hoko ko tau ke i lava pe manawa mo ui whaiwhikau ke tau hoko atu i he ngā whatongia ngā he ngā whakotoa pe. Ka te utuku atu ke te koe whaiwhikau ke kamata mai tau polokalama i ahon ko ilo i pe ke ai whikau mahu inga ko o atu ke te koe e he lau maari e ke kamata ake tau polokalama i ahon. Ia, malo o bito solo pia ko mao e whainga maare ko ni ko hono i ngā ke kamata e tau polokalama ko uhi. O ko taha e ni e whekau lolotonga pia ke i lau maare lelei atu pou wha. Koe. Aia te whoki ki ai ko hono i ngā ke whakama opa mai ngā i whekau ko hono i ngā ia hoko atu ai e tau whanonga he tau polokalama. Ko sio ko nia, ko whakautua ia i he mei aho laine beia o ni maki he ono. O ko mea ia whekau ko eni solo. Koe. Ko e taimi bea mohono aho o ku i he stoa ia i Nusila. Ka te utala noa be i he manatu ki he whekau. Ko te kau koe ni koe mamata, taimieni nai whai ai e longa a e pure a ngā koe na i he whakakaukau koe na ke hu a e tui whakapolitikare. Koe. Pea nā ku whakautua o mamata ki pangailahi. O kou sio ki pangailahi o tuku ai a e kato uwhi kaho e tolu. Koe. Koe ngahi kato uwhi whaka ofa au pito. Kau whakatoka ngai e ngahi kato uwhi e tolu koe ni o uwhi aki ai ngahi fuka. Koe. Aia koe kato uwhi ulu aki nei uwhi aki ai fuka o tonga. Kato uwhi o no wā nei uwhi aki ai fuka Nusila. Koe. Kato uwhi o no tolu nei uwhi aki ai fuka Australia. Koe. Ko eni e ngai pureanga nai uwhi aki ai kato uwhi kaho whaka ofa o tuku i pangailahi kai ongo i leo koe ni koe polo. Koe polo ki wharelahi. Koe. I e whakakaukau he kuofo hake solo nai whai ai whakakaukau ki ai mo e whiwhiri mono toutou riwai ne whekau i hoku ata mai ko he hā ai uhi ngā.
o e whekau. Kai. Na e mahino rewa ke te au ai mea koe ni solo, ko tau malu i talu mea tupou uluaki, na e malu i ki tau tolu e sihova. Kai. Pea koe foi kovna nite mo sihova, ko ia na tau malu fuoloa. Malu e whare o hatu i. Hau eiki no pere. Whare area, pare mia. Kau minista, o au ke kakai, o ha mea vare. Pe koe kakai lau vare e whanua na tau hao kotoa i e fufo i kovna nite o e polo na e whai e tupoulu aki. I he kumamata ki he polo koe ni ko to e ui koe ni ke ave ki he ki whare lahi. Na e omika te au e whekau koe ni koe ngahi fuka koe ni o ngahi pureanga kune ufi ai fo i polo kato ufi kaho. Te tau au ki a kuonga ku tau to'o e tau whalala o tua o tau whalala ke malui ki tau tolu a ke mea whana. Mea tau. Koe uhinga ia kusio. Hai pureanga tonga o kia i hono kau o kia no kau sotia. Pureanga nusila o kia no kau sotia. Pureanga sleria o kia i hono kau sotia. E a o kia taimi he tau tae tokanga ki he malui ki tau tolu e he otua. Pea e more rewa e whonua e tauhi a ke whonua ia ngutu e mea whana. E whai ako tau malu i e ngutu e mea whana. Ka koe whaka ilonga ia e tau mawahe me otua. Te tau moui pō pula. Ka koe hinga ia e whekau pe moe visone ko e ni. Ka koe whaka aongo atu solo. Kai. Koe aluen ke tau e tolongo fulu ai visone. Ko tau ngā unu mai, ko kamata ke ata mai ki e motu ani, e mooni e mea na e whai kia i e tala whakavisone. Pea e mooni e whekau. E au ke taimi ku tau riake o tua, ka te tau whalala ke ngutu e mea whanake ne whai o tau malui. Ka koe more ia e whonua. More ia e tui whakaristiane. Pea koe si tua ia si hova me he whonua. Ona. Mone apito, whewhikau pe ku mahu inga apito e ai visone koe ni ko ke tala noa ki ai. Ki ko talo e visone pe me tahiwa hiwa no tau kononga mai ai. O ku mahina po ke tau whewhikau ko e tau wanga pe ku ilo pe kakai e kainga tau ngā ko e ko polo o whainga mea ko tau wanga whakataha ia tau ngahi anga whakato ngahi tau tupu hake i tō ngā ko ngahi koloa lerei ko tau pe tau whito ki he fua o e ngō ue ko ngahi mauanga mo ui e kakai lau fok ko tau kere ko tau identity ia tau mo ui tonga kau e kere he konga ia ko hai ki tau pia koe polo tau ave ngahi koloa lerei ko tau pe koe fu ufi kaho lerei taha o tau ave mai hou e ki pia koe ki nau tolu ko ia kuna uofi mo piki ngā ofi apito ki whare lahi ave ki whare lahi e ngahi fua ko ia aia ku koe mea kumari he visone koe ni whaifikau ko i ngā he ku tauanga whoki ko no ave ai ngahi polo ko ni tau wha ai koloa whakatonga. Ko hae whihu pe koe ngātu pe koe hae ngahi koloa ko o ku mama whataha mo mahu i ngā tau ai ia i olunga pe koe tau ai o hiri ki ai e tau kata ufi koe ni pe tau ave ia koe polo ia. Ko e visone koe ni ku ke o mai au koe kai koe koloa whakatonga tau hiri he polo pe koe fuka. Ngahi fuka e tolu pe koe mea o mahu i ngai ke te au ai ho tala noa koe ni he visone koe ni whaifikau. Kai ke wilope koe hae uhinga au ku na kai ke asiai ai koloa whakatonga kai i ho whakamatala koe uhinga ko tau alu ke mea tau pa mahino reo ke te au ta koe uhinga ia ko whetongi ai polo koe ni me he koloa whakatonga alu ia o ngau e ke fuka whaifikau ka mahu inga apito ai whamatala koe ko ke whahoko mai. Ia, solo. Ia hoko.
Koe visione koe ni o ku kei lau maari le lei. Koe. Ka kohono whakahoko o te giai. Mari. Ta koe huinga ia o tau o atu ai whakatoka ngā. He ka kuai ham te kau ko hatala mau whakaha. Kuai ha whekau ko ha visione me lau maari mau ni o ni. Tuai mai, pe vave mai, ka kua pau ke au mai. Hapa kuki, waheua, vestolu. Koe ea whakaha he visione, kua pau ke whakahoko he lau maari o e otua. Koe. E whai whikau koe I he viso ne pe koe ni ko ke o mai aia o ku uhinga whoki e taimia e ngāwe ake kau so tia me mea whanā ko tau malu anga ke malu I aki tato te whito he kau taki whoko ki nau tolu o ku whai hono malu I ngāwe ake koe ku nau tolu koe ma whai ki hono malu I aki koe e kau so tia aia o ku aina ku uhinga koe ni e au ki ha taimi e ngāwe ake kau taki e so tia pe ku osi o se ai peha kau takia ko nau o si ala ke ai tonga o ngāwe a ki so tia ma pe moe mea whana. E solo o hange beko mea koe na tau wanga maheni ki ai he tau ngahi polokalama. O kui kai ko tonga ia o kulau maari e tatau ia mo isleri. Pea koe lau maari e koe o tonga koe fisiki pe ku ilonga au pito koe whanua ia o tua. He na e whai e tau kovna ni tea tau tolmo e tau fuakawa pe moe o tua. Pea nā tau mamata tau tolu ki he tāpua ki e whanua solo. Na e tāpua ki na toe o whai I utui. Pea lere ki e o wha mea I o hau I haapai. Hauai I koulo, hauai I nomuka, hauai o hau mai ki nuku alofa e tō ai o wha, na ta os polokalama ai he fiu hono pengai, ke ta ofi e polokalama ai whetangihi pia moe lotu ai kakai. Na e toki mea I e he Palestine siasi, e halisi I he ne mea, I e sea, o ku fiu e tahine kuini fulolo e polokalama ki he mea. Pea tu ato alo o kore ki he tahine kuini ke mea mai a whaka ose polokalama ko fulolo. Ka koe tō ia lau maaria ia o maa whana he lotu. Te tau sio rewa me ia I solo koe ahoni momoko e lotuku koe whakailonga ia ku si tua e o tua mea me hi e whanua. Ka pau te tau hanga o mai ai lau maaria e toe o whao o tuku he lau maaria o lotu I tonga o kehe au pito ahoni mo ane afi. Ane afi na e mau e maa whana e lotu na e mau e ngahi iwi whakamo ui, na e mau e ngahi mawhai ko toa pe o tua. Ahoni, o swhai whakapoto I e lotu. Na koe taha I e whainga taa lahi taha o tau whekuki mo ia he ahoni, ko hono uhi ngā e solo, ko e lau maari e tohi tapu, ko ia te fito ai tō ai o whape koe maa whana he whai e malanga. Moi lotu. Ka kohiku more lau maari e maa whana koe a me tonga. Solo. Koe tuunga koe ne longo a koe ni o kui ai e tuunga e te tau iku tau tolu ki ai. Pe hei kai ke lava ia ke tau toe pe mai ha taha I kai ke ia mea pe ia e hoko. I kai ka ia mea pe ia e hoko. Kua osi ngau e mama nia ke mea tau. Kua osi tawa lusia ia mo Ukraine. Kua osi koe longa fuoloa e ngai pure a ngā solo. Koe nau tukuange whainga maarie ke whakahai he ongo pure anga koe ni pe iai ha tukulolo. Ua ki ia. Ua, iai
Hapureanga e vave ke whakamore. Ka koe na ostu ma teu ki na tolu ke takta sapode ne pati. Ka paurewa e tau a mamani. Ko he mea o hei kai tai tau ai a tonga. He o tau lo tonga longa a tau tolu ia o tu pe ki ai. Ka ilo no inga solo. Masiva tonga he ahoni he ka hakau maa onioni. Masiva he whakamore. Masiva he kātaki. Masiva i he ofa mo oni. Pea mo e whaito tonu. Mo e sio ki he masiva mo e whainga tā ia. Pea tau ai e lea sisu. Pea langa o tau whatu he ofa. Koe palpore mai a tonga he au ni aini. Na e ave ai whakatokanga e polo. Koe polo. Na tau kamata me mua ko e tau kona nite mo e o tua ofa. O tua kātaki, o tua whakamore. Koe tu e tai minig. O tau unu mai tau tolu ia ke matapā e ngutu mea whanā. Pea koe tau tu koe ni koe ngahi lo maa o whai. Koe whakai ai pe koe piwak tau. Whakatonga i en solo. Ka pau wea kau whai whikau ngau ofa mo odi ke meri no. Furihi mai ka kita ko kita u kovi. Koe taim ka toa pe o ke furihi ai kia taha ke ko piwak tau. Koe mea ena hifo ia sisu solo. Koe uhinga ia nai whepaki ai mo i kau whaare si, mo i kau sātu si, mo i kau skalai pe. Nai uhinga e nau whepaki he na nau nofo nau tolo tuhu ki he kau siu. Kai hawa sisu o talange i kai. O kui kai ko nau tolu. Ko koe. Pea moau. E whate fito me ai. Koe uhinga ia pekia koe na tau pasi mai ai. Mo e toi tuu. Koe hawa sisu o whakatontono e politikare. Ki he kakau siu. Koe politikare o e meri no. Aina ne hiva i. Poe alo i. Koe merino. Koe merino. E kamata i au. Ke ulaki whakamaa e au au. Whakatonga nga e whainga ta au hoko e au ni. Koe tau tuhu ke ka. O ku te lava ke lea ki hangai whainga ta. Ka o ku te lea ake lau mario e ofa. Ka taki whakamore. Pea ave hanga tonu e whekau. O kui kai ko ha whekau ia e motua koe ni. He tau mai ako maa on ke ulapa whakamore o whiri. Koe toi tapu ko sisu kalaisi. Koe lau mario sisu kalaisi. Mou whe whakamore aki. Koe tutun whaau ia toi tuu na tau pas mai ai. Mou whe ofa aki. Te kai ke lava e tonga solo. Te kai ke lava e tonga ai foi laksi tepu. Kai ola pekia mo toi tuu nai whai. Ko e te whakamore. Langa hoto whatu he ofa. Ngau e maha kakai kehe. Tuku koe mo whamiri. Alo whai ngau e mai kau whainga taia. Malo koe ki kokoni pe ia me ka wha koe. Malo pito whaiwhikau. Ko tui ko o mahu inga pito e whamatala ko ke o mai pe ko tui tau wahe ko toa pe ai. I he whakau koe ate. Toki whoki mai anai anke te koe. I he ka venga koe ni ko ke whakatala noa mai ai. Kau ki awhe mua ki a Misipāane ko i ngā koe mahu inga e COVID-19 te koe whaiwhikau ko ke tala noa ki ai. Ko ai rewa ai whatongia ko tau whakahoko ko i kau karistiane ki tau tolu. Pea tau pe mo hene tuu koe i ngā hitunga whapolitikare. Ko taim lahi koko koe ke CVI. E tau mo ui e tau tolu ke CVI koe haa e koloa ko tau mao pea mo e anga e tau foto atu ki he kakai. Tau pe mo kau taki e puri anga kau taki o hanga hisias. O CVI ki tau tolu. I mahu inga ko koe whaitotonu o tau whai. Ko hae mo i whaitotonu ko ia tau ngau. E aki whewheanga e tau whawheangai. Pa mo tau whaitotonu ki ho tau o tua o whai mea ho tau sivi. Misipāane te whoki atu ki a te koe ko wilo pe te ke wahe mai i he kawenga koe ni o mahu inga apito. Ke whai ki a tānoa. Mālai Misipāane.
Malo abito solo ka mai whaifikau I he kaweinga mahuinga ku tau talanoa ki ai. Ka hange ko whakatalanoa o whai whaifikau. Ko mea ko mi lau mari mau ngoni ke te au solo. Ko whai kaweinga o kuape. Ulaki, ko whai totonu, pia ko hona ua ko ofa. Pia ka bau te u whakauhinga, ko whai totonu pia mo ofa, ko na mari ki naua. O ikai ko uhinga ko mari, whaka tuasino, ka ko mari, whakalau mari. Ko ofa mo whai totonu he ikai whaiangi ha taimi, pia na mawai ki naua. Pe hanga ha to mea I hala whanonga. Kene hanga o whamawai a whai totonu pia mo ofa. O lawe puna ke ki ai. O hange ha konsenis, hange ha tamai mata. Ke te lawe o ka lawe mai ha mi ang hala. Pia te lawa ke te kalo mi ai. Ko hangahi ha hala whanonga. Ulaki, ko tai whai totonu. Kono wape ko more ofa. O wai e tau ngahi lea na tau wanga me ai pia mi he kohiri solo. O ko whaamu ke talanoa ki ai. I haloto whare o tonga ko tope. Na ake whanongo pe koe ai I holoto whare solo. Na ake whanongo ai I holoto whare. Pe koha toto I tonga ko tope. Na nau whanongo. Ke ngahi tala, mo ngahi lea nai whai e nau whanga kui. Wao mai ke nau whanga tamai. Iau mai ke te tautolu o kuonga o tau tangata koe ni. Nā rau whanongo pe, I ngahi ako naki, mo ngahi tala ko toa pe. Mi ho tau ngahi loto whare. Ai fo I lea, koe whai to tonu, te moe ofa. Peka pau, nā tau whakawhoki, nā ke lawe ki ai he polokalama ki moa. O ku lawe e taka no whohi ngāwe e taka tuku. Ko ngā ianga hala, te ko ianga hala ia. Ka iai ha tau kato mori whakawho ofa. Ka pala ia foi mori e tau. Whima, ke tau foi mori ko ia. Pa mi he kato, he ka pau he kai ke tau whamawai me ia. E taimi no tai aunga ko toa kato mori ko ia. O ku tau whawhetai. He koe ngahi lea, koe ngahi tala pa mi he whanga kui o au mai ke tau whanga tamai. Ko tau whakamaoni he ahon. Ko osi ngai whukato mori ko ia he pala. E pure anga. Ka pala ha whu mori e taha. Whe mau e ke tō. Ka lawa ki whamaa e pure anga. He ka pau o kei tuko e whai mori pala ko ia i loto. Tene ua sia ngā ue. Ka toa ngā ue pure ngā ue sia ia. I whang ngāhi koe mori ko ia, au tai aunga ko ia. Koe ngāhi kupu I lea, koe ngāhi tala noa me li. Koe manatu me li. Ki he tonga ko tope. I kai ao ha loto whare ia. Ka koe ngahi mea na tau whanongo me ai, mi he tau whangakui, mi he tamai, mo whae, ko ia ko toa pe tau mamata ki ahi ahoni. Tau whamara mōre solo, kau tala noa, ke whanongo mai.
ai tonga ko tope. Ko loto whare o Facebook a, o ku maa ia te ia pe ia. Na e ngau, pe na fotutu he kakai, ko e nau fotutu ki he nau ngā business, whakamaman la. Maa pe ia i te ia pe. Toki hanga pe e he kakai, o ngauhi ai loto whare ko ia. Ke palakūna he ahona. Ka whaamu ke hawat. Ai wahe mo ui koe ni he ahon ki he tapa ko tō peoa. Oi ope. O kui kai koha loto whare eni. Ke omi ha te loto mamahi i ha toko taha o te hao o wholahi atu. I he lea kovi. I ngahi mea ko tō pe. Oi hala whanonga. Ke whakamahino ki he kakai ko ia. Koe nau mea o whai. E nau kape. Moe ha e nau whahinga au nganga tai ke unga o whai i e Facebooka. Ko e nau keria. Ai loa o putahano ke takera. Ki he tōtaha ko ia mohon whami. Whaamu. Ai wahe mo ui a honi solo o kou tala noa ai hange koe kawenga ku omi koe ni. Koe whaitotonu. Ka more pe whaitotonu, mei ha fwoi lau maari e, pia moe o wha. O kui kai ha whakatua meri, he hala whanonga. Koe mea pe mawai, koe tau, malonga, i mea ko toa pe, i he hala whanonga. Ka whafoki atol, maloa pito. Maloa pito. E whewhikau mahu inga pito e wahe ku whahoko e misipāne. Whanau kia i ko tui ngahi polokalama na ta whatau kia ina e wha o mai e whihui ko ni wha. Tapa i kina e whihui ko ni i e whaitotonu. Ka iai ha tokotaha e whaitotonu i he whanua e lava nai o whakamo ui e whanua ko iana ke whaatari ki ai. O tau whai ai e whaatara noa. Pero tui koe ka venga mahu inga pito eni o mai ko ia tā noa kia misipāne i he whakaukau koe whaitotonu pia moe o wha. Ka koe taimlahi o ku whewhikau o ku hoko ai koloa koe tū kia anga ia e tau mo ui he tau whaitotonu. Hoko ai koloa tau lava o ka te kina e ngahi mea lahi i he hala whanonga pia tau lava whaitotonu he mea lahi i hala whanonga. Ka ko hinga ko time lahi o ku hoko ai tau masiva pe ku hoko fus mo omo i he mo ui fa materie ke hanga he koloa o hoko ko tukia anga ia e tau whaitotonu he time lahi whawhikau ka te o atu pia te koe ke toroni mai i he wahe koe ni o whahoko mai koe Ia maloa pita solo koe oku koe kakano whoke na ia pia moe uho kano rerei taha o e toi tapu. Koe a upe mo ui ki e whaitotonu, pe koe whamau to tonu e o tua au te mau e whahinga lau maari o justice, pe mo ui whaitotonu, pe mo ui manawa ofa. Koe uho pea toi tapu. Pe koe konga pula pea na hifo pe mo sisu, ko hono uhinga, ka pate tau whoki ki he tahi maa ke, pa koe vai hongo fulu maua, pa koe vesi ua walu, kui ai whoirea koe ni solo kau ki whakamao popo mi ai whoi whamatala ku whai e misipāne. O whakatupu ia he kere ia te ia pe, o fuafua whakatupu a sino, hoko moe moto, hoko moe ne whoi koane. Koe whatutu ai otua ki he tangata o nai whakahoko. Pia kua pau pe ke tau whanonga tau tolu i he tufunga ai otua. Hei kai toi aha tufunga i mamande ne hanga o veuki, maui, laiki, ke tai aonga i whatutu ai otua. Ko hono hunu ke tengai a kau, hange pia ki poi tengai koane. Hunu pe ke kere. O sia pe alu e motu ai ako ia o whaikawa.
aluia ki nuko alofa, aluia ki fe, langa fale, alu ki o seni. Ka ne foki mena e tahago o stupu hake ia. Pea koe foi tupu ko ia, pea toi alu, foki mai ia, kua sino. Pea alu, pea foki mai, kua moto. Pea alu, pea hau, kua foi koane. E solo koe whakatu ma o lunga ia ai o toa ke whahinga i tangata. Ke tau whakamoui whakahoko hoko. Ka pau hei ka ke e puri a tau tolo mea ko ia ko uhinga e longa a konu hoko he pe Facebook a. Ko e tae i lo i kita. E solo ko e Facebook a na e ngau hia o hange ko e whakamatala ke historia Facebook a na e uhinga a ki nau tolu ia ke nau share. Ke nau vahe, e nau ngahi au sia. Pea nau whakahoko e nau wheofa aki. Whakahoko ai e nau ai ongongo lelei. Ko tonga iau kehe. Hanga tau tolo ta aki e whamiri koe. Tau hanga e tau tolo whakapongi e whamiri koe. Ta ke whakatonga ngai whakatuta maki solo he koe kau lotu. Koe kau taki lotu. Koe hinga ia o kulea toe fafango SAIONE. Ai mahu inga. Tau whoki ke whai mea kona hinga kia misipāne. Ai whai totonu. Pea moe o wha. Solo. O kui kai whoki o whia tala noa au ke mea ko e ni kono hinga he kaunga tonu ia ka au. Pea ko manatu pea au. Koia tene hiki ke lau ai folfola. Koia tene hiki ia e tuku hifo. Pea koia tene tuku hifo ia e hiki hake. E solo koku ahi i. Whakaosi. Pea toe o whahe whamatala historia ki mua. Nai ahi a ki au e paanga. Lo tonga en ko nofo Hanli. Pea koe ku appointment mai ki Manukau ki e hausingi. Pea koe taime appointment ni koe hongo fulu. Ka ke mea i solo koe lere mi Hanli. Lo tonga en ko nofo Hanli. Koe toki ospeia mahalo e mai na tolo fuatau e ki pare ai pea nofo ai. Pea koe kulere mai koe ku appointment mai ki housing koe a Menguri. Aia koe kilomita koe te lere i mei ai o ku ihe ni mangofulu ki he ono ngofulu ai kilomita koe ia mi handli ki Okalani. Pea koe kulere mai koe ia o paka e ka pa koe kulue atu koe matapa koe huke lifi. Matapa i tua i e whare koe Manukau na i tua ai i e funga vaka uluaki i olunga. O kui ai hausingi. Pea pau ke te alu he lifi ai ki olunga. Pea koe kuhuat koe ia olomi e lifi o kuri lalo i mila. Koe mila koe ni koe pepa whakatau api pea whao ai mga he pantolo paanga. Whiunga mo paanga fituafe. Koe taimpe koe nau sio i whai ke asi koe ngai pantolo. Nai kai ke manu au ki ai o pehe koe paanga ko mau. Koe mea koe na ula kiri ki o kuata mai ko ai ahi au he eiki. Koe ilo ka pau na aku sio o puri e foi ahi. Oi kai to sio tahi ai fituafe. Ta koe mahina koe ka au ko ai. Ta wala hi po to ai mea pehe ya ke fonu he pantolo tak te au. Mo tak pantolo tak ni mangofulu. Ta koe ku lomi pe li fiko ko la ke pe ko ya ulu aki pe ko tu ai o ange whakafoki ki hausingi pe mo e whakarea ko ni. Ko mila paanga ko e na mau lalo he li fiko ko le atu ke mo tok whakahoko mua ke kau polisi ke whai hano kumi. Solo. Te kai ke lava minite nima kou kei tala noa pia mo e whewhine. Tau hake li fi mo e polisi e tolu. Koe na waluia kumi i koe mea. Nau taktaha e lifi.
ai kau polisi, hono kumi i koe paanga. Kai mari he huange kau polisi ko os, pasi au e mire milake fefine. Koi. Mahalo ka pana na e huang kau polisi, o ko kei fao, i he kato pe ko kei puke puke pe ku mea, mahalo te nau mahalo ko kau ke paanga. Solo ko fai tonu, ko mea whakatu maari e tahi he mo wini. Mari. Ta kono lau maari one ko te ilo he kau biwisi. Ko e fie lau e pisinisi mate e kakaitonga. Sai, tau foki mai, kau talanoa ate ki foi talaloto, no ko niki ki whakakato talanoa. Ai mahuinga e fai totonu. Koi. Ai nau talanoa mai ai toko ua. Na ku hao tu uta mai a walu o maas tahiwa fitu taha ki Nusila. Solo na ku hao ko ki Nusila, ko anga koe tupa hua kau na kai whakatau e hua kau ia me teuri. Koi. Na ai be ia na e taibia ko ia na se ni te ono, se ni te valu. Ai foi hina hua kau. Na ai be ko inia whaka o whao he foi hina o tu be ia he nau puha meiri. Pea ko lere mai be tupa hua kau ia o to e uhina ko ia tānaki na osi hai mai be na ko ngalo to na tolu mea tānaki panga. Huai lau pe koe la kuai os pe koe tu ko te nau hina hua kau me nau alu. Ok ila na e kamata me he whakangofua koe hu mai a kakai ailani. O kai ke la vea ai koe tonga pe. Kau ai pe tonga ha moa matakari keke. Kamata anga ia. Ano whakafoke hua kau o whakatau me ngai te uri. Kono ngā kai ke toi tuwha ia mea. O kakai ia o tānaki e nau tolo o. Ai paanga koia. Koi. Mo sia ke whaita tono e whonua he taim koe. Whewhea honi. Pako e huinga ia solo kou kore ai. Koe ofa. Koe uhinga ia o toi tuu goni na tau pasi me ai. Koe iwi ia e ofa. He koe ofa nai whai e sisu ma tau tolu. Pako hono iwi koe toi tuu. Paka iai ha taha ofa. O kuke o se amanaki le rei be koe. Teke toi tuu. Koi. Paka pangu ia tangata ta e ofa. Kai ke toi, paka toi tuu ia e tuu po uri ia. Koi. O tau fia mau e tuu hoa tā maari e. Kai ke tau fia mau e tuu po uri e koe te volo ia. Malo solo. Malo pito, whaiwhikau me mahina pito. Ai whatara noa ko ia ku ke whahoko. O ku wai befan ki i comment hende o ku tui pe mahu inga ke tāna ke tupe ke tau whakau kau koin mo e tala noa ko ia ku tau whahoko. Ai ko e comment koin ko tuku ia tu i he lā ki tau makai ki ai. Ka pau ko karistiani ki tau tolu, ko e whanau ki tau tolu ai o tua. He kia kia taimi ke si tua e tau tamai me ne whanau. Ko e whoha mau koloa ko ia nai alu. Kai foki mai ai whoha mau koloa. Na lere e tamai ke whoha ke mahino. Ko hono whoha. Ai a koe taha ia ai ngahi komenti i he whakau kau ko. Ni na mai he taha ai whehui. Nā ne taranoa mai i he polo o whaiwhikau. Ai ana ne taranoa mai he whakau kau ko ia. O mai pia ku hangea ku ngāri whakahua ai komene taha ko ni ka kotui o ku maho inga ke whahawakai ki ai. ke ai bebe ai ha polo ma ai masiva. Kai tuku atu ai whukau tu maari he koe whamatala i ai wholofola. Ki he taimi kou tau talanoa ai ke ngai polo ave mai ho o iki. Aku pehe he taha koe ni na ku taimi ke whahoko hangahi polo, whahoko ma ai kakai masiva kai ki mālolo atu kakai tu maari e kuna usai peki nau toluia. Koe whanki i komeni a whaifkau ku lawa ke usohifo i he whatalanoa koe ni whai ke kau mai i he polokalama koe ni ku tau whahoko. Ka pau ku ai ha tānaki mai kia i te koe peko Misipāane ka tau toki hoko atu ai. Ia malo bito solo ko uhi ka taki kamata mua i
ki fehui ko ni ko hai matau Koia. matau wado la fritonga Koia. ai be mo ai ki polo ma ai masiva kai tukua ai fu kau tu mari he ko e whakamatala ia ai folofola ko rea mo oni ena ku whai he matapure pea o whakalotu a ene whehui he koe polo foki e solo na tautala noa i he polo i a teitalo no me vahe wā no. Pakapau na te kai ko kore beke toko taha koe ni kapau ke fie mau e tari mo oni ho whehui ko kore atu ke alu o sio ki a teitalo no me vahe wā no. O ku tala noa ki he polo koe ai taimina na wau ai a Israeli ki he whanua o e tala o wha. Pea nau whai e nai ki mua ke nau tūta ke whanua, kua pau ke nau hanga o tori ai ngahi a kau tori, a kau fua, ka nau uto ngahi a kau ngahi a kau foha, ka kua pau ke nau whao i he kato, pa nau o ave koe polo ke whakahau ngai, ai fu ofa nai whai e o tua o kamata hono tau i koe pia me a whelo hauai, mana he langa a i o seni, hauai he pou ao pou mama, ono malu i ki nau tolu whakamama ki nau tolu whawhanga, whakainu. Pea kana, na wau eni e whanua tala o whapea o angi ai foi whekau. Koe polo, koe hono lau maari e, koe polo, koe whakahau ngai e tau tolu ai ofa ai otua. Koe tau whaake ai le leitaha. Pea ku hinga ia, he kok tau tolu, koe masiva, koe i misi ai otua. Ai pe kok whaare ake sisu. Nā kui whare mahaki, nā kai ke moanga haku wakai, nā aku fie kaia, nā kai ke mo mai haku kai, nā ai... Katoa ai ulunganga i masiva koe i misi ai sisu. Pakapau o ke ofa mo oni ka sisu, ofa e masiva. Ko ia solo. He talamai sisu, he whehui mo whakatonuhia koe ma tāpureo de talange, nai kai ke asiange koe. O oange haku mea kai, mo oange haku sote, mo oange, na talange sisu, ko o whai ki he toko taha masiva, ko o whai aka te au. Ko i misio sisu koe masiva. Solo. O tatonu ke mahino ki tonga ko i mis, ka mau ofa ia sisu, mo kohono i misi ena, aina koe tae shoppingi, ka ki aha whare rerei uha kai tutulu. Koe taimi o hake mai ai pe au o hao o whasi pe, he loto whare masiva, he tua whare masiva, ko sisu ia. Pea koe mea ia kuhinga ki ai whehui. Moni au pita ai whehui kua whai. Ka pau te tau ki tuku hifa kau hou e ki mo kau no pere, mo ngai fu te pire ko ia koe a taiwasi, kau whanonga hanga tonu peki he wani. Pea kou whamalo atu e whehui mahu inga ko ia. O hange ka tau nei mo e whehui e taha, e songo. Koe whakaukau ko e hono ua ko mai. Awa koe ongo tānaki mai pe koe ko hawhehui koe tānaki mai pe. Oh, okay. Iyo. O tui peki ai, ko ia ko ilo i lelei pe ai whaiwhekau koe nā. Hei kai lava ia, ki tuangi mai. Hei kai lava ia ke whi ofo ake e kakai ia, kai oua ke ilo e kakai ko tau tuunga ko kalaisi. Koe mea mooni au pito pe ia, o ku hinga ki ai whaiwhekau. Koe hinga ia o ku whakaamu ai koe ke tau tārea siso, ke tau whanau i who'ou. Koe hinga ia koe ai polokalama ke tau whatomala. Ko hono hinga he koe matapā ki he pureanga he wani, te tau whau ko toa tātolo whatomala. Pea koe tau whatomala ko ia, o tāria kalaisi,
Aia ko e tau whanau I fo ou ia. Pea mo ni lewa ai whakaloto lahi koena o kua mai e polo. Koi. Aina ku ne pehe koe he mea Koi. o kalaisi koe matapā ia te tau wau ai ki he whi ofa aki mooni. Ka uhi he mooni o te kai koe uhinga e ke koe uhinga koe tae mau. Ta koe ni hia kuna o se mau pe e nau dolo a kalaisi. Koi. Ka u mālohi e tawha aki hange koe ni ko hok whamiri. Whakatonga e whangiongo ko ia tolo Koi. ko hok whamiri. Ko maheni, ko kaunga ako, ko kaunga whaiwhekau. Pea tau ta e tokanga, ka tau stepu ai tau tolu ke foi mea, o kui kai ke tau kāinga I tau tolu mo kalaisi. Ko kalaisi a kumari e. O kumari a kalaisi a he toko ua tu whewhine, angolo, me ki tanga aki e kalaisi a taha kotoa pei mamani. Ka koia peo maoni oni, whaito tonu, hange koe polokalama koe na a misipāne. Ua pau ke tau whaito tonu ki tau tolu. He ao e o tua mafi. Pea kua pau ke tau ofa e mau lalo. Pe koe masiva, pe koe tu hausia. Pea toka kato rewa ho tau whaka te ofa aki. Mahalo pito whaiwhikau. Koe te mahalo koe konga whaau sipen te tau oange ki he ngahi tokoni me koe ko mai he kakai. Ka tau toki whama opo rewa mo misipāne. E tau polokalama. Koe mahalo koe whiu ia na taha solo, Koe mahalo koe tokoni me pe koe tāna. Ia koe tokoni mai ve whaikau, koe konga mau inga taha o e polo polo. Nai whai e tamai he wani ai whua ke hono alo tō pē taha. Nai whakatupu ko sisu kalaisi. Aia o tau toki whakamanatua e ne peki a whawhetai. Whawhetai, whamalo atu ke tō taha ko ia Augustino. E ne hanga o whakakakato mai koe uhi o whakaau ai te whito e whekau ko uhi he koe whaki ko toa pēna. Tala no au he kamata anga e tuku au e poi polo polo. Koi. Koe uhi e nei hau ai polokalama ia ai. Ka koe uhi ko hanga e Augustino stake o ne hanga o whakaau ai poi mei he kamata anga ki he ngata anga ko uhinga ia hoko maa sisu ke whakau. Mai ai polo polo, ko hono uhinga ko ne hoko mai a kalaisi, ko e polo polo ia e whahinga o e kua mohe. Ko e tau whau e hala e mate, he kai te tau toi whau i ha palofita, he kai ke tau toi whau i ha pederiake, apostolo, ka kua pau ke tau whau i ha kalaisi. Pe au tau mau me iai ai pekia, pe au tau amanak lele i e toi tu aina uhinga mai a Augustino ki ai. Whamalo atu ke tō tā whiui, i ane whakakato mai. Ka ko uhi, na ko tala noa au, he kamata anga hono, ai moui ai polo polo, ko uhi, ko tutu uni pia mo lao nei oange ke kau isleri, amana ke mo hu ke whanua tala o wha, o wana ngalo ia mo tol mo whakahau ngai, mo whakahau ngai e fwoi ofa, na e whai me he kamata anga. Koi. Ia ko ia. Malo pito whaiwhikau, ko tiu ku mahina o pito e whakau kau ko ia. Ko ngā ko tau taimite tau alu rewa ke tau whama opo misipāne, ko ilo pēna ke tala noa he whaito tonu pe mo o wha. Wai whuke taimi lahi whaiwhikau mo misipāne ku hanga, o ku tau hanga he kau karistiane o tala noa i, pa taimi tahu tau whotu utu, o tau hanga o whakastepu ko whe mea mahu inga nge. O wai whoke tala noa tala mai ko tolu fungani ko maalunga ofa, ko maalunga ha, pe ko whaito tonu. Ko wakai peke ke tokoni mai pa ke whama apopo e pe misipāne, o ku lawa nai ke whakawhai ke he e whaito tonu me o wha, pe ko ai pe hakaristiane ia, o ku nau whai bena toi whaito tonu ka ri ake o wha ia, nau tamain toksa i pe, pe ku nau whai pe o wha ka ri ake whaito tonu ia, pe kua pau peke ngahi uni mea ko ni ke tau alu katoa pe mo ia, ko pau ke whaito tonu, ko pau ke tau ofa, ke tau whanonga mo ia, pa te oa whama opo mai pe, pa hiri ia te tau whokirewa ke whaiwhikau, ke ne whama opo e tau polokalama. Chai malo pito e solo ko hange ko me na lawe ki ai I he kamata e ku
whakatala noa. Koi. Ko o whaia mo whai to tonu, he kei te na mawai, kuna o smari ki naua. Mari. Pe i hena tū koe a o wha mo whai to tonu, he kai whai ange pe ia taimia, e mama he whai to tonu. Koi. He ka mama he pia whai to tonu ia, he kai te alu ia mo ofa. Pe ka alu pia o whai a te ia, kai more a whai to tonu. He kai. Ka hangia koe mea koko tala noa ki ai, ko ofa. He kone mau pe e hatoko taha a ofa. Kone kato ia, ai mea o tala noa ki a korofora. Kono hinga ia o kou pehe ai, ko ofa mo whai to tonu, ko pau pe ke nao o ki naua, i e peito kotope. Koi. Pe e lava pe e ofa mo whai to tonu. He ka pau pe he kai te toa a ofa mo whai to tonu o ngawe a. Kau tala noa solo. Mari. I he au sia e motua tua koeni. Ko e potsias ko ia na mau ngawe a. Malo. Na mau ngawe a ke mea ko e vai ongo fulu. Ka koe ku tala noa mi e kua au sia. Mi ki toni i he sia na nau whai to tonu. Ai mea e nau tau e nau vai ongo fulu ki e sia si. Ko ia na mou ia i sia si o a mai ke au ni. O laki, ko e ofa, ko na waa ko e whai to tonu. Pe koe mea ko sia atu ai, ki loto, ki he pure anga. Tatau pe pure anga mo family, whanua, mea koto. Ka more a ofa mo whai to tonu. Koe mea pe hoki ai, longa, e longa ai family, e longa ai whanua, e longa ai siasi. Ka ano inga. Koe more ofa, pe kai ngawe a ki whai to tonu. Koe mo ui e mea koto pe he hala whanonga. Koe whai to tonu. He koe otua ia, ko whai to tonu. Kono winga ia na hifo mai a ia Jesus Christ. O whake ne mo ui ke hoki whanua loto. Ka lawa ke hake ki tau tonu, ki taua. Na e tonu ke ta mate, i he mate anga ko ia. Kai pore mo ui ana. Ko ene whai to tonu. A sisu Christ ke ene tamai. Ke huia. O wha ao mai. Ai ki. Oi mo ui. Mei whanua lo. Ke whawa ke marapā ko ia. Ka tahu atu. I hono pure anga. Koe mo ui tangata. Malo solo. Malo pito Misipāane. Pea ku watu ke te koe whaiwhikau, ke whama au popo mai tau polokalama. Malo pita solo e mau whainga maria pia ko whamalo atu ki a nau tolu ko toa pēna e tuku mai e nau ngā i whehui i he solo ku ke whakatonga i pēna e mahu inga e taki polokalama ka mata ki tau tala noa whakafolofola mo i kau mamata. Mari. O ku koe ne whakailonga mo ui ko uhi kuiai e kakai o ku nau os mo ui whakalau maari. Ka gosi ai ka kai o kia na ngahi ui. Ka ku ke whakatonga i solo koe mahu inga o hoto ui ke te kau ngā pou ke kau ngā whanonga. Oua te hanga o taaki e nau whehala ki he kui kai ha taha he mauini e ma oni oni. O tapu ia he lao mo i konistu tone. Whakatonga i ange ai weekendi o ku tau whihia kotoa ai tonga kotoa peo au ki tonga
me he whare e tu i o au ki ha mea ware, nau whihia kotoa be i he whakawhekiki i e lao, pe koe koni stu tone. Lo tonga whihia ai e whamau a ngā he taimini. Lo tonga whihia ai e whare area he taimini. Tau peherewa he tari, koe whehui, koe whare area, koe whare whaulao. Ka kouwhi e o ate whakakaukau e tohi tapu solo. O kouwhi e o ate whakakaukau me tohi tapu. Aia, koe mahu inga e whakakaukau ia koe ni. Ai peko o gurea ki ai a Moses e tohi lao. Ai au pehe. Teta lo nome vai ni ma vesi ua ko Sihova ko hoku o tua. Na ne feia hafuakawa mo tau tolu i hore. Solo koe konistu tone koe fuakawa ia. Ja koe fuakawa koe ia, koe fuakawa hanga ton bea nai fai e tau tol whahinga e tangatabea mo Sihova. Hange koe ni solo. Ka pau e ia hango tangata pe ko hango fefine tena whakawhekiki. Ka koe ena whakawhekiki koe whakaoti pe koe final decision ena whakawhekiki e pehehe toko taha. Kou fuakawa at ka Sihova. Koe whehu i rewa, koe hea mea uke fuakawa i ka Sihova. Ka kaike ke pehe, kou fuakawa atu e u Angolo. Pe ai e hingoa e tangata e ki. Kou fuakawa atu ke tangata e ki. Ka tau tafoki peo pehe, o kou fuakawa atu ke Sihova. Koe whehu i rewa ai, o kuke ilo a Sihova. Ko Sihova koe o tua ia maman kato. Teta lonam vai nima vesua. Ko Sihova ko tau o tua. Mahino ia. Kai te aha tau o tua. Te aua to e lau mai ha o tua. Te hai o tua. Ko Sihova to tape. Tala mai ko o tua pe o whai kia e tau fuakawa. Sai. Vestolu na e kai ko e tau ngahi tamai. Na ne whai kia e fuakawani. Ka ko ki taua be. Ak tau tolu. Fe hau whaki mo ui he ahoni. O kai magatunga e tau fuakawa o magatunga pe ko hi ke ngata pe fuakawa e tau tamai. Ka koe fuakawa ko toa pe o tau whai mo Sihova o moni pe lau a Moses e toi lau. Ki e tolu mo e whai tau tangata. Si ke maa lohi mo e mamafa o e fuakawa. Ka kuhinga e kulawe ki ai, teta lonan vai ono vese on fulma tolu, ko Sihova ko tau o tua, ke apasia ki ai, pia koia te ke tauhi ki ai, pia koho huafa tene fuakawai. Huafa peo Sihova te tau fuakawai. Solo ko palpore mai au hoko he whanua he ahoni. O hui te ki ai, ko nau hiki na tolu me manawa mo ui ai tohi tapu. O nau ngau e ke fuakawa ko hange beha nau mea vai ngā. Nai whai bea Isileri. Nai whai bea Isileri ai fwoi mea ko ia. Pea koe ni kua ua tonga ki ai hea honi. Kau vai ngā ke fuakawa mo otua. Ka pau e eke ke kau whai whekau. Ko nau tolu pe ia nau ilo e mamafa. Mo e haa haa. E whetau laki mo e tangata fuakawa loi. Solo, o lolo tonga longa a tonga he aho ni kono hinga more ai fuakawa. Pea mo e uma he tohi tapu, mo e hiki ho toni maki langi, kono hinga, ko tau wainga aki, ai fuakawa pea mo e otua. Mana tui nai kamata pe tau wainga aki, tau ngai fuakawa whakawhamiri. Alua ben tio he pura ngā hen tau au ki ai. Koe na wainga ke fuakawa mo e otua. Ai otua koe nai fuakawa ki ai atu pauluaki. Solo o kou mana wasi na whai. Kau hie na tau hao fuoloa i he kai fuakawa nai whai e tu pauluaki, Queen Charlotte, tu pau wha, konga ki mua, nai toki mawhuri i he konga ki mui he viso ne, ai more ai foi fuakawa ko ia.
Solo koe ahoni, koe tala noa ia ki ai. Kono hinga koe talo e foake e taua taina, pe mo e foake konistu tone, na e fau e konistu tone pe foake taval fitu nima. Pe au ke ta hiva fitu nima, kone kakato ia tau e te au pe ko se turi, oe konistu tone. Koe konistu tone koe lao, koe konistu tone koe fuakava. Pea mafa mo mahu inga, mo mafa tuki, he koe tau tangata. Ka pau e wainga ke tau tangata koe ni, e mere mo tau tangata koe na he ka hau. Ok, ilo solo. Oku hinga e tau whaitotonu mo e tau whiofa aki. Ko hana hinga he nai kai uhinga ia tau tolu. Ka nai whaitotonu pea ofa e tau ngahi kui. Pea mo e tau tangata ki mua. Ko hana ola ene o tau fua. Ka pauna nau whai ka mere mo tau tangata. Ko tau mea o whai e aho ni ke whakatonu e pure anga solo. Pea whakafoki mai ko nistu tone totonu. O ko whanango ke ngai whakawhekiki he ko nistu tone mo lao mo mea. Tange ke mea na whakatonga ia toki ta Steven Halapua. Kai umaa whoki a. O ko whakapa kakato ki he e na tala noai. O hange na tū kehe onga whoi pāti e ua. Kai he ko mai ke toi tapu. O ilo mea e mahu inga e fuakawa. Ko e fuakawa ia ko se tau hinaki. Ke whau ai ulunganga whakaotua. Ai merino, ai whaitotonu, ai ofa, ai ni na tau polokalama he ahoni. Pea ka paurewa o kui kai ke hae whaitotonu i whare alea solo. Pea kui kai ha mo i lau maari e whe ofa aki i he whare alea. Os moto e fuakama, hange koe lau wana koe a Dr. Steveni. Whakatoka ngā i ke fuakama solo. Na e whau e fuakama i he mako e otua pe mo Isleri ke nau tauhi ma on tauhi. Pea koe foi tauhi ko ia. Koe foi tauhi koe ai maa mo ma oni pe mo e ofa. Mai uhinga ia ku hoko ai e konistu tone. Pea ka paurema kua ta e ofa. Pea riaki mo e kaumasiva. Pea taktaha. Uku e me fonu. Ai whare area. Mone Steven. Koe toi tapu ia. Motu e fuakawaya. Os motu e konistu tone. Heu kei konistu tone mo te volo. Whatonga na kulau ate foi potohi koe fuakawa mo sihova. O koe fuakawa mo te volo, pe koe te tamai, pe koe te whae, pe koe te meitanga. Koe fuakawa, pe koe fuakawa mo tui. Koe fuakawa mo sihova. Ta koe fuakawa mo sihova, ka pau o ku tauhi e wheo whaaki, tauhi e mo i mao nioni, tauhi e mo i whaitotonu, pe koe mea ia kui koe tauhi fuakawa, pe koe mea ia kui koe mānawa e konistu tone. O ke mahino i solo e kuhinga. Mari. Pea ka paurema o meremo, i e whai halamo e trucks mo e kāka, mas moto e fuakawa, mo e otua. Koe uhinga ia tau kailanga ki i ai, ke whai ha whakatomala, he koe mea bete toi hoko, he kai toi hoko i ha mea. Ko hono hoko, o e konistu tane kua modu, mo sihova, ko e whatomala, kora e fuefu, kore whakamore, e ala mai rewa tafoki e otua, o to e ala mai otua, puke ki tau tolu, o fusi haki o lunga, o hange koe tala noa koena ke poha mau koloa. Koe mahu inga ia, o e ta polokalama e au ni, ke whakamahino, koe lau e, ai poto mo mama whakata mai kua moto e, ai kovnani te mo fuakawa. Koe lau ene toi tapu. Ka pau o kai ke tauhi maa ni oni, tauhi e ofa ke kau whainga ta ia, o si moto e fuakawa ia. He kai ke taria si ova, o si tua si ova ia. He kai fuakawa na e whai e tu paulo aki,
ki e fe tauhi aki, fe ofa aki, kai uhinga ia, na de hanga yo o mai ngai mea ko ni sol fraosi ake ta Polokalama. Ko ngai mea ene na de o mai, ni hono fotu ko e ke hawa i ko e ai fekau, mo konistu tone ta wal fitnima ke ta hewa fitnima. Uaki, na e fina ngalo ke tawa taina hono kakai. Aia ke fuaki e tawa taina. Ua, na ne fina ngalo ke taha be hono kakai. Ka fehu ia tu he foi poini ko ni. O tau taha, te ko takaha alu be hono alunga ona. Tolu, na ne fina ngalo ke lotu hono kakai. O lotu a thonga. Ko fehu ia ke tari mai he kakai. Fa, na ne fina ngalo ke tufa e gere ke mo ia hono kakai. Na ne fotu pe mo ia ko ke fra mama aki ai tau tangata. Te ne fotu ai lotu ke felo taki aki pe ko fe hoko taki. Ya ia pura nga pe mo siasi ka lava ke malo he fonua. Solo ko ia e fraosi da Polokalama. Ko ta foki ke konistu tone. Pe famoni mai toi tapu. Ka pau kai ke tau fai to toni fare area. Ka pau kai tau fai ofa ke ka masiva. Moto e konistu tone. Hau atio. Malo. Malo pito, fai whikau pe ko wha malo lahi atu i he lavale rei koe e tau Polokalama i he aoni, wha malo atu ke te koe, pe pe whoka mispaane i he lava ke tau whahoko a Polokalama maho inga koe ni, pe tau wahi ai pa moe kainga whanongo i he hoataani. O ku wha malo lahi atu ke te mo tolu ko tau pe kainga whanongo, ku mo lava ke mo mui he Polokalama, pe a omai he mo ngahi whehu i pe tau talanoa, e ngahi whakau kau koe ni ku lava ke whae wahe aoni, whawhi at ki motol mo te mea mai pe i he taim tatau o e wiki kaha u ke Polokalama FAFANGU SAIONE e lau te mau te whoki mai pe o whahoko atu ai Polokalama ko ia ka mo mea. Malo se Malo apito.